Jadi songon i ma di hita, di hahadoli nami Simbolon, tulang nami Simanjuntak dohot ompung nami. Bah, parjolo ma jo hami sian hami ate amang, hupasahat hami pe annon tu hamu partingkian. Mauliate ma raja ni pamoruon nami marga Manalu. Gabe raja nami. Amangboru, nunga ro hami nangkin digokkon dohot joujoumuna. Jala diboan nantulangmuna dohot ompung borumuna, i ma boras sipir ni tondi. Asi ma roha ni Tuhan, sai tongtong ma dilehon di hita hahipason dohot tiur ni pingkiran. Emma tutu. Dison diboan hami boras sipir ni tondi, didok natuatua, godang ndang pola sipujion, otik pe ndang pola sihataan. Emma tutu. Alai i dope na boi tarboan hami amangboru, martangiang ma hita tu Amanta na martua Debata, asa boi lobi sian i muse naung lehet boi pasahaton nami tu hamu raja ni pamoruon nami. Hata ni na matua na mandokkon amangboru, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna lujuluju ma nang pangomoan. Emma tutu. Jala so sadia pe na diboan nami boras pir, hata ni na matua na mandokkon tintin ma na tinopa, hodong ma i las ni ruma. Otik so sadia pe amangboru na boi tarpasahat hami boras pir tu hamu, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Emma tutu. Jala dipasahat hamu amangboru, i ma na ro hamu manomba hami, dipasahat hamu songon sipalas roha nami, i ma ringgit sitio soara, nihutur dangkadangka angka dekdek ebeng-ebeng. Ro hamu marsomba amangboru, huhut mardongan hepeng. Emma tutu. Huhut mardongan i ma aek sitiotio. Hata ni na matua na mandokkon bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami saluhutna, sude hulahulamuna na manjalo, tu gandana ma hamu singkat ni na mangalean. Emma tutu. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Suang songon i nang di hulahula nami, tulang nami sahat tu ompung nami. Di naung ro hamu di mangadopi gokkon dohot joujou nami di ari sadari on, di ari na uli, di ari na denggan, di taon parasi ni roha on. Tangkas do huida hami di holongmuna i, maradophon hami pargellengonmuna. Laos diboan hamu do harbue pir, harbue siriburribur. Asa dohonon ma songon hata ni panjaloan, harbue pir na pinasahatmuna i raja nami. Asa bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami pargellengonmuna marga Manalu pinompar ni Ompu i Toga Simamora. Tu marlipat ganda ma di hamuna hulahula nami na mangalean. I ma tutu. Suang songon i di na ro hamu, di na mandapothon hami. Laos di ari sadari on, di haroromuna, tongtong dijalo hamu hami na ro mandapothon hamuna, raja ni hulahula nami saluhutna. Marhite somba nami, otik so sadia i. Didok na matua, ndang sundat purung, tung pe so sangkot gabe balia. Ndang sundat pasahaton adat dohot umum, tung pe sibahenon ni tangan na so sadia. I ma tutu. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami di somba nami tu hamuna saluhutna hulahula nami, dohonon ma songon nidokkon ni na matua i, asa sititi ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. I dope na boi tarpatupa hami marsomba tu adopanmuna saluhutna tulang nami, hulahula nami dohot ompung nami. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. I ma tutu amang. Di aek mual tio na huboan hami raja nami, molo tung pe otik so sadia ma i pasombu uasmuna i. Molo dung diinum hamu annon i raja nami, asa dohonon ma songon nidokkon na matua. Binuat ma hotang mallo bahen tungkot di robean. Horas ma hamu raja nami na manjalo, marlipat ganda ma di hami pargellengonmuna na mangalean. I ma tutu. Sidok boti ma hami raja nami, di hami pargellengonmuna marga Manalu. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Ia, tabuhon. Iya. Di tingki susah berdendang. Kita menari sayang sambil berdendang. Jangan melambai, lembut mengeri-ngeri. Putar ke kanan dan putar ke kiri. Garis Melayu dengan kontur batas. Seluruh cowok dengan goyang deh. Aduh seksinya sayang, aduh cantiknya sayang. Badan muda bergoyang-goyang. Unang diriku ho de tong. Rusa-rusa pora-pora. Unang diriku ho de tong. Sarupa ni pasu ni roha. Ala siraya tembak, siraya tembak, siraya tembak dasarna. Ala siraya tembak, siraya tembak, siraya tembak dasarna. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Molo marpesta hita, wewe, sisagala parmusikna, wewe, sayora. Molo marpesta hita, wewe, sitampu holong parentena, wewe, sayora. Siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba dasarna. Siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba dasarna. Molo marjoget hita, wewe, tasawer parmusikna, wewe, sayora. Molo manortor hita, wewe, tasawer parentena, wewe, sayora. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba dasarna. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba dasarna. Tasogo, tasogo, ala geri, geri, geri. Masih, masih minum isos. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan arang. Langsung masuk, masuk minum dah. Masuk, masuk minum isos. Bayar, bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan arang. Langsung masuk, masuk minum dah. Bayar, bayar, masuk. Isi permata ikau rata, sabeno tuna do sira, sama tinggal di hamuna dena, sama jalo ma di hami ama. Horas, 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 sida sude. Ro ma hami sian rombongan ni guru SMP Negeri 19 beserta wakil komite sekolah. Nang songon i dohonon nami tu pengantin baru, na pola godang nian dohonon nami, ala nga godang nangkaning angka pasahathon angka hata pasupasu tu hamu saluhutna. Jadi sipasahaton nami tu hamu sian hami grup, seluruh para dewan guru dan wakil kepala komite sekolah SMP Negeri 19, tu si Elvis dohot lae nami, Selamat berbahagia menempuh hidup yang baru. Nang pe songon i, sai Tuhanta ma na mamasumasu keluargamuna sian on sahat tu joloan on. Sai saur matua ma hamu tu joloan on. Ima tutu. Songon i pe, adong hata ni natuatua mandokkon, dilompa ma inna ikan asin, mandisir mandosor. Sai tubuan anak ma, tubuan boru ma hamu na gabe insinyur dohot profesor. Ima tutu. Jadi nang songon i pe di hamu pengantin baru, adong sibuanan nami, otik so sadia pe on na binoan nami on, songon dohonon ni natuatua ma dohonon, sititik ma sigompa, tanggalang parahutna, otik so sadia pe na pinatupa nami on, sai Tuhan Debata ma anggo sipasuna. Ima tutu. Nang songon i pe saluhutna di hamu, sahat di Solong, sahat tu Bontean Tigaras, sai leleng ma hamu mangolu, sai Tuhan Debata ma pasupasut tu hamu. Ima tutu. Di pardongansaripeon ni gurumuna, nunga berkeluarga be, molo ibumuna da. anak-anak kami, ibu guru sudah berkeluarga mulai hari ini. Jadi, nasihat guru harus didengarkan biar menjadi anak yang dipergunakan oleh bangsa dan negara. Jadi, mauliate ma di hamuna guru nami, di dongan ni parumaen nami, di na ro hamu di gokhon dohot joujou nami. Tangkas huida hami di siboanmuna i marhite kado dohot kado ni guru dohot di murid-murid saluhutna. Asi ma roha ni Tuhan, lam martamba-tamba ma las ni roha di hamuna dewan guru nang di murid-murid. Dohot di aek na tio na hupasahat hami. Asa tongtong ma sombu uasmuna di na manginum aek na tio. Di panjaloon di na pinasahatmuna. Asa bagot na marhalto dolok ma na rorian, horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hamuna dewan guru nang murid-murid na mangalean. Di mual tio na pinasahat nami, sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. I dope na boi tarpatupa hami mual tio tu hamuna saluhutna, Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sibomboti ma hami di dewan guru dohot murid-murid. Molo adong do parsubang di hamuna annon, diparade hami do di jabu ni amang. Borhat ma hita, hita. Jongjong hamu, anak dohot parumaen, jongjong hita. Ina ni Saringkat, minta tolong hami. Sude hita, molo tung pe di uduran ni hasuhuton hita inang, marsantusan ma hita. Ala torop ni tondongta, asa rap hita kerja sama. Suang songon i nang di hamuna raja ni hulahula nami marga Sihotang. Di ari na uli, di ari na denggan taon parasi ni rohana on. I ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon. Borumuna na gabe parumaen nami, anak nami naung gabe helamuna. Di ari sadari on raja nami, di na ro hami mandapothon hamu marhite hulahula nami. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Tu jolo ni parmusik. Jalan, jalan, jalan hita. Jalan ma hulahulanta. Di hamu Sibaginda, tolong ditambai jo kapasitasna. Suang songon i nang boru, bere, bere ni hasuhuton. Marsiurupan hita. Suang songon i nang. Nga di dia nasida. Pamarai nga dia nasida. Jadi songon i ma amangboru. Mauliate ma tutu tadokkon parjolo tu Amanta na martua Debata. Di asi ni rohana tutu di hita tongtong dilehon di hita sahat tu partingkian on hima hasehaton nang songon i nang gogo ris hita saluhutna marsada-sada. Di ari na uli di bulan na denggan on amangboru, ima naung rap hita mangudurhon. Ima boru nami naung gabe parumaenmuna, anakmuna naung gabe helanami. Dison di las ni rohana ibuat hami do dengke na ganjang, dengke simaruduruduk, dengke sahat. Amangboru, tangiang nami do tu Amanta na martua Debata. Asa ganjang ma tung barita gabe, ganjang barita horas. Begeon nami sian hamuna tu joloan ni ari on. Dengke simaruduruduk, anggiat ma tu joloan ni ari on mangudurhon hagabeon, mangudurhon hamoraon, mangudurhon hasangapon on di hamuna tu joloan ni ari on. Tarlumobi ma di boru dohot hela nami asa mangudurhon anak dohot boru ma on tu joloan ni ari on. Dengke sahat dalan nami do tangiang tu Amanta Debata. Amangboru, anggiat ma sahat tangiang nami tu Amanta na martua Debata, dilompokhon saluhutna pasupasu i tu hamuna. Dohonon nami ma songon hata ni na martua, hodong na i dibahen las ni ruma. Molo pe songon on na boi tapasahat hami, amangboru, Tuhanta Debata ma na manggohi ragam ni angka pasupasu. Jalan hita. Boru ni hasuhuton, asa masirupa hita. Air minum ndang sahat dope. Tu raja, hulahula si raja i ma. Hulahula. Hita pomparan sanga pasahathon dengkenta hita tu bereta. Asa songon i ma, tiap on inang, Sibagindahan. Hulahula si Raja Oloan ndang dapot pindahan. Hulahula si Raja Oloan. Di hamu Sibagindahan. Masuk hamu hu tonga-tonga inang, hu tonga-tonga. Rombongan ni hulahulanta si Raja Oloan. Suru hami tulangmu, pasahathon dengke na mokok, dengke sahat. Ia, halak inang boru Tamba. Halak inang boru Tamba, langsung hu tonga-tonga hamu inang, ia. Air minum. Aduh, udah, udah, bisa. Pasupasu pardongansaripeon tu bere nami. Sun, pasahat hami dengke sahat. Sahat ma panggabean parhorasan di bere nami. Songon i ma di hamu panggabean ni bere nami. Molo tung dison pe hamu jongjong, boha be. Sabatua ma marnidoma ni siborok. Debata ma sian tua, horas ma hamu diparorot. Ima tutu. Sahat ni solu, sahat ma di lobu tu Tigaras. Boha di hamu, hulahula nami si Raja Oloan, nga tung taruli di sipanganon. Sahat ma. Ima tutu. Asa titik na tiga pa. Aha nama? Indahan. Masuk jo hamu sekarang nai. Oh, inang. Masuk jo hamu. Habis. Alap hamu sian pudi. Inda, hulahulanta si Raja Bolon. Dalan hita tulangta, dalan hamu tulangta. Indahan. Jadi songon i ma, amangboru. Jadi songon i ma di haha doli nami Simbolon. Tapasahat ma hita, amang. Molo adong dope na so taruli di indahan puti, asa marboaboa ma, amang inang. Godang do. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. I do tutu di ho bere dohot ho boru. Nang pe boru Hotang ho, boru Tabarat do hami, ho da ito da. Ro do hami tulangmu sian Sidaludalu. Hami na i huta on do bere dohot ho boru. I ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu sian Tuhanta marhite naposona i. Alani i ma bere dohot ho boru, las rohanami. Diboan hami dison dengke simudurudur, dengke sahat, dengke na mokmok. Mangundurhon anak ma on bere dohot ho boru, mangundurhon boru di joloan ni ari on. Hata ni na matua na mandokkon, tintin ma na tinopa, horong ma bagasan ni ruma. Tung so sadia pe bere dohot ho boru na boi tarpatupa hami dengke na mokmok on, Amanta Debata ma manggohi pasupasu. Tajalang ma, tajalang. Hupasahat hami ma partingkian tu pangula ni huria nami. Hupasahat hami ma partingkian tu pangula ni huria, mambahen tangiang parmanganonta. Tapasada rohanta, martangiang. Boi hami rap di tongatonga ni ulaon on. Alani i ale Tuhan, jalo ma tangiang nami on marhitehite Anakmu Jesus Kristus sihophop hami. Martangiang hami tu Ho. Amen. Anak. Sadalan, Bang, sadalan. Hubaen hami. Mauliate ma. Molo parsubang amang inang, sarupa nangkin. Hutabarat, son do. Son do, Hutabarat do Simbolon. Olo. Baen hamu. Jolma na tong tu saling nami. Nang boi sa. Ulu ni dengke bulan dalam pengalaman. 10, 10, jolma na malas tu sa. Iyo. Nang boi na si. Olo. Asa ro ma hita amang, ro hita inang. Sajuta na adong, sajuta talean. Ro hita, angka na marholong ni roha. Horas. Anak nami on. Tolu hali, dua hali nai. Olo. Ba burju do permen bomba. Ima da. Mauliate ma di hamuna bona, di hamuna na mangkaholongi hami di pangurupionmuna di ulaon nami sadari on. Asi ma roha ni Tuhan, martamba-tamba ma angka pasu-pasu ni Tuhan di hita na mardongan sahuta dohot di angka inanta soripada dohot di amanta raja, dipasu-pasu Tuhan. Yang Kau berikan padaku sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti-nanti janji-Mu, Tuhan. Terima kasih ucapkan pada-Mu atas setia yang Nunga tabege nangkaningan songon ende puji-pujian dohot tangiang nami. Tangiang nami tarsongon ende puji-pujian i ma di hamu suhut bolon, tarlumobi ma pengantin baru. Sian huria adong do dipatupa holong ni huria i nunga tertentu. Na pihak pangoli anak dohot pangoli boru molo di luat on dapotan do nasida. Suang songon i pe suhut boru, nata pe dison dipasada hami nunga hamu manjalo di hamu hasuhuton boru tarsongon sian hurianta. Boha suhut boru, suhut parboru. Ala adong do anggaran tu pangoli boru molo dison berupa kado. Alai dipasada hami ma tu pengantin ma dilehon hami. Nunga di tu hasuhuton ma di nunga dipasahat hami. Di hamu dongan salingkungan, di hita lingkungan Santa Veronica, sian kesepakatan adong do di angka ulos las ni roha sisongon on di na pangoli anak pangoli boru dipatupa lingkunganta songon kado. Alai dison molo tung pe bentuk ni kado berupa nominal, asa dohonon nami ma, tintin na tinopa hotang mallo ballang guna. Tung songon i pe annon songon na boi tarpatupa di lingkunganta Santa Veronica Dalan Tanjung Ambarita, na gabe songon kado di na mangkalashon di parrumatanggaonmuna. Sai Amanta Debata ma na manggohi di angka pasupasu. Dapat berkumpul di tempat yang membahagiakan ini, pernikahan kakak dan abang kami. Semoga pernikahan membuahkan hasil yang baik dan semoga menjadi keluarga Nazaret, keluarga yang diberkati Tuhan selalu. Di sini ada kado sedikit dari kami, jangan dilihat dari jumlahnya, tapi lihat dari kebesaran hati kami. Mungkin ada tambahan dari Kak Elsa. Oleh kuasa yang budi, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Horas, horas. Amin, haleluya. Sigomgom langit tano on do isina. Amin, haleluya. Beta hita laho marsinga tu jolona. Amin, haleluya. Ama ni denggan tiba sana do tu hita. Amin, haleluya. Endehon, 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 amin, haleluya. amang ho anggia, nang boru niba. Ro do hami di tingki on, i ma pomparan ni ompunta Toga Simamora na adong di Jalan Ambarita on. Na holan on pe na ro punguanta, balas ma rohamuna, angka halangan na uli ma i. Jadi tu ho anggia, ala naung dijalo ma manjalo pamasumasuon nangkin sian bagas ni joro ni Tuhanta marhite naposona. I do modalmu, jala i do bohalmu hata ni Debata nangkiningan na di bagas ni joro i. Jala i ma boanonmu di parngoluanmu, asa tongtong dipasupasu Tuhan na niula ni tanganmu, na niula ni pingkiranmuna. Jadi songon i ma nang di udanami nang dohot na muda. Dison laos pasahathon anggaran dasar ma punguanta di partingkian on. Ala on anggaran dasar on, uda na muda, naung tasepakati do. Jadi unang bereng nilaina, alai silas ni rohanta ma di partingkian on na mian di hamuna. Jadi songon hata ni natuatua do sidohononnami, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe anggaran dasar na tasepakati di punguanta, eteonta Debata ma manggohi pasupasuna. Betul. Hita saluhutna, i do tutu amangboru dohot namboru. Ro do hami sian punguanta naung tabentuk di luat on, dua provinsi ma nuaeng on, deba sian Riau, deba sian Jambi. Jadi na pasahathon i ma anggaran dasar naung tasepakati do i. Jala nga taboto be sadia anggaranna i. Alai hami mangido namboru dohot amangboru, molo tung adong na lobi hurang di bagasan amplop i annon, na boi do hita muse marsipaturean di pudian ni ari. Alani ma ro do hami punguan ni PGM pomparan ni ompunta Guru Mangaloksa boru, bere ibebere, i ma pasahathon silas ni rohanta naung manjalo pasupasu pardongan saripeon hamu sian Tuhanta marhite naposona i. Alani ma na pos ni rohanami, ingot hamu ma bere dohot boruna, i ma poda ni naposo ni Tuhanta nangkaning. Alani ma jumpang ma hata ni natuatua na mandokkon, tintin ma na tinopa, hodong na lias ni ruma. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Jadi songon i ma di ho ito bendahara ni PGM, langsung ma ra dipasahat, ate amang. Sudah nama? Rap ma hamu dohot punguan ni Toga Simamora. Hudokkon marhite godang do tu hamu, i ma jumpa ni amanami on, i ma punguan PGM dohot Toga Simamora. Dohot hamu tutu marlas ni roha di partingkian on rap dohot hami. Anggiat ma tutu nian las ni rohamuna i, sai boan hamu tu tangiangta tu Tuhan Debata. Anggiat ma anak dohot parumaen nami on dohot keluarga, boi tu ari on lam sada, lam kompak, jala lam hot haporseaonna di jolo ni Tuhan, jala boi si halak on lam jolo ni ari on lam jonok tu Tuhan i. Jadi tangiangmuna i amang, pasupasuna i, anggiat ma tutu nian dipasupasu Tuhan hita saluhutna tu jolo ni ari on. Jadi songon amang inang, dipasahat hami tu hamu. Oh ya. Mula tutu na dipasahatmuna nangkin tu hami, i ma songon anggaran dasar na dipasahatmu tu hami. Songon hata ni natuatua dohonon nami, bagot ni na marhalto, dolok ni na marrobean. Horas ma tutu hami na manjalo, tu gandana ma singkat ni hamu na mangalean. Dison amang inang, nga loja tutu hamu ro tu bagas nami on. Jolo pasahaton nami tu hamu mual tio. On ma na tapasahat hami tu hamu, sai gandana ma tutu di hami na boi tu jolo ni ari on, taboan nami tu hamu na mangalean. Boti ma amang inang.